Incipit epistola sancti Ignatii Antiocheni episcopi et martyrus at magnesios. Ignatius qui et Theophorus benedicta gratia Dei Patris in Christo Jesus Salvatore nostro in quo saluto ecclesiam quae magnesia est ad Maiandrum optoque in Deo Patre et in Iesu Christo plurimam salutem cum caritatem vestram religiosam per bene ordinatam cognovissam, exultans in fide Iesu Christi, vossa loquide crevi. Ornatus enim honorificentissimo nomine in vinculis, quae circumfero, laudo ecclesias quibus unionem opto cum carne et spiritu Iesu Christi, cui sempiternam est vita nostra, et unionem in fide et caritate, cui nihil praeferendum, maximae vero unionem cum Iesu et Patre, in quo omnem principis cuius saeculi vim sustinentes et evadentes Deo potiemur. Cum itaque dignus sim habitus, ut videam vos per damam episcopum vestrum Deo dignum, et per dignos presbyteros bassum et Apollonium, et per conservum eum Zotionem, Diaconum, quo utinam fruar, quia subditus est episcopo, ut benignitatii Dei et presbyterio, ut legi Iesu Christi. Sed et vos decet non familiarius uti aetate episcopi, sed respectu potentiae Dei Patris omnem impertiri illi reverentiam, quem ad modum cognovi et sanctos presbyteros non abuti juenilii eius condicione conspicua, sed ut prudentes in deo cedere ei non ei autem sed patri iesu christi omnium episcopo in honorem igitur illius qui amat nos deceto boi sine ulla hypocrisi quia non episcopum hunc sibilem quis fallit sed in vi sibilem de cipere conatur quid quid vero est eius modi non ad carnem refertur sed ad deum qui abscondita cognoscit. Decet itaque non modo vocari christianos, set etiam esse, quem ad modum non nulli episcopum quidem nominant, sed omnia sineo faciunt. Tales vero non bona conscientia mihi praediti esse videntur, quia non firmi teres secundum praeceptum congregantur. Quia autem res finem habent, Et duo simul proposita sunt, mors et vita, et unus quisque in proprium locum iturus est, quem ad modum enim sunt numismata duo, alterum quidem Dei, alterum autem mundi, et unum quodque proprium caracterem habet impositum in fidelis caracterem mundi, huius fideles autem in caritate caracterem Dei Patris Periesum Christum, perquem nisi propensa nobis est voluntas mori juxta ipsius passionem nec uita ipsius in nobis est <fix>